Эмиэ баар-суох эмиэ биир общественнай түмсүүлэрбит, састааптарбыт кэлэн турабыт. Уонна оттон биһиэхэ бу эмиэ улуустан Мария Семеновна Игнатьева кэлэн турар. Биһиги баһылыкпыт солбуйааччыта. Уонна оттон бүгүн ытык мааны бу ытыктыыр, убаастыыр киһибитин Семен Никифоровиһы бүк үбүлүйдээх ытык сааскынан эҕэрдэлээри бары үөрэ-көтө тоҕуоруһа мустан турабыт. Онуттан үөрэн-көтөн бу бүгүн саамай анаабыт курдук күммүт үөһэ күөрэйэн, халлааммыт ырааһыран, көмүс күһүммүт бу биһигитини үөрдэ-көтүтэ бу маннык күөх оппутугар үктэннэрэн, бу үөрүүлээх-көтүүлээх, эҕэрдэлээх түһүлгэҕэ бука бары алгыстаах үтүө тылбытын этээри кэлэн турабыт. Онон күндү ыалдьыттар, ытыктыыр, убаастыыр аҕа саастаах үтүө киһибитигэр эҕэрдэбитин тиэрдэн кэбиһиэхэйин. Онуттан биһиги эҕэрдэни тиэрдэригэр биэриэҕин. Мария Семеновна таһаалыхайын дуу? Дьэ, бастатан туран үлэм бэрээдэгинэн эҕэрдэлиим һэ. Улуус дьаһалтатын аатыттан, улуус баһылыга Юрий Иннокентьевич Слепцов аатыттан, депутаттарбыт ааттарыттан, улуус общественноһын аатыттан бастатан туран өрөгөйдөөх, үтүө, дьоһун сааскынан, ытык сааскынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит, уруйдуубут, айхаллыыбыт. Тоҕо аас диэн түмээнэҕэ хаас буолбатах, бу дьоһун саас, Эмэн Никифорович дьоһун олоҕу олорон кэллиҥ. Норуот, дьон-сэргэ ортотугар олох улахан ытыктабылынан, убаастабылынан туһанар үтүөкэннээх киһигин, Саха Республикатын үтүөлээх учуутала буолаҕын. Элбэх наҕараадалар, элбэх чыын, бочуот, аат-суол иҥмит киһитэҕин. Улахан учуутал, улахан букваттан суруллар улахан учуутал уонна биһиги бука бары ытыктыыр, убаастыыр сүдү киһибит буолаҕын. Өй-саҕа өй мааныта, тыл-өс мааныта, олох муударай киһи Сэмэн Никиипэрэбис үйэтин-сааһын тухары үлэлээн-хамсаан, кэргэнинээн Анна Ремьевналыын оҕолорун иитэн, улаатыннаран, сиэн бөҕөнү көрөн-истэн, дьиэ-уот тэринэн, ыччаты иитээри үлэлээн-хамсаан, бүгүҥҥү үтүө күҥҥэ дьоһуннук дьэ олорон олохсуйан кэллэхпит. Мин кини Сэмэн Никифоровиһы билбитим олох ыраатта. Учууталым, 85 сыллаах эбитэ дуу, бастаан практикаланарбар манна эһиэхэ кэлэммин Сэмэн Никифоровичка бастакы үөрэхпинэн саха тылын литературатын учуутала быһыытынан кэлэн биһиэхэҕэ бастакы олох үлэм тугун ааспытым. Онон сүрдээх улахан махталлаахпын, сиргэ тиийэ сүгүрүйэбин. Сүһүөхтээх бэйэм хоҥкуйабын диэххэ. Дьэ уонна билигин улуус дьаһалтатын аатыттан Юрий Никитич Слепцов илии баттааһыннаах дьаһалынан 90 сааһын туолбут Сэмэн Никифорович Уйбаныапка Ытык саас диэн бочуоттаах ааты туттарыахпын баҕарабын. Сөп, бу дьаһала бу сылдьар. О присвоении почетного звания Ытык саас За вклад в социально-экономическое развитие Намского ЛУСа, многолетний добросовестный труд в сфере, в сфере образования и воспитания подрастающего поколения и в связи с 90-летием со дня рождения присвоить почетное звание ТКСАС Иванову Семену Никифоровичу, ветерану тыла, отличнику просвещения Российской Федерации, учителю высшей категории, стипендиату фонда «Дети Саха-Азия», учителю ученических симпатий, заслуженный учитель Республики Саха-Якутия, почетному гражданину ну, Намского Луса и Хазарыкского наслега. Дьэрэ маннык бастатан туран бу удостоверениетын туттарабын Эмэн Никифорович. Уонна бу түөскэ кэтиллэр бэлиэлээх, ону то түөскэ ыламмын кэтэрдэн кэбиһэбин. Бэлиэ, дьэ маннык Этэҥҥэ сырыт, доруобай буол, дьиэ кэргэҥҥэр этэҥҥэ буолуохтун, олох ыалдьыма, чөл этэҥҥэ үчүгэй сырыт. Уонна то бу улуус дьаһалтатын аатыттан быйылгы сылга тономуһаппыт төрөөбүт сыла буоллаҕа дии. Ол иһин Сэмэн Никифоров сүрдээх бэйэтэ кинигэни ааҕар, суруйар, сөбүлүүр, суруксут, бичикчит киһи. Онон Бессмертный Максим диэн тахсыбыт улахан кинигэбитин уонна Максим Аммуһа Боҕо сааһа диэн эмиэ кинигэ таһаарбыппыт. Ол кинигэлэрбитин эһиэхэ ис сүрэхпититтэн үөрэн-көтөн туран эрэн бэлэхтиирбитин Сааскын буолбут бары нэһилиэк дьоно, олохтоох дьаһалта, общественнай депутаттар итии-истиҥник эҕэрдэлиибит. Чугуһардаатаҕынан. Уонна быйыл Максим Кирович Кириллович Аммосов 125 автономиябыт республикабыт тэриллибитэ 100 сылыгар уонна нэһилиэкпит 395 сылыгар эн бу томточчу бу тоҕоһон сааскын туоллун. Онон өссө суолтата үрдүүр уоннаттан кэргэҥҥинэн бииргэ олорбуккут 60 сылгытын бэлиэтээтигит. Онон бу сыл эйиэхэ үрдээх бэлиэ түгэннэрдээх сыл эбит диэммит бэлиэтии көрдүбүт. Ону ону этэн тураммын мин эйиэхэ бу эҕэрдэ хоруктарбытын туттарабытын көҥүллээ. Ону бастатан туран оттон бу улахан миссиялаах кэлэн турабын сеп. Так, туох кэллэ? Почтандан туох кэллэ? Эҕэрдэ хорук дойдубут президента Владимир Владимирович Путин аатыттан. Ону мин ааҕан иһитиннэрэрбин көҥүллээн хэп. Так, уважаемый Семен Никифорович, сердечно поздравляю вас с юбилеем. Вы с честью прошли через горнило испытаний военного времени, поднимали страну из руин, созидали мощь и достоинство великой державы. Мы искренне благодарны вам за ратный подвиг и трудовые свершения, за глубокое чувство сопричастности к судьбе Отечества. Желаю вам здоровья и всего самого доброго. Президент Российской Федерации Владимир Путин. Так, уонна бэйэбит республикабыт Ил Дархана ыыппыт эмиэ благодарственных бүгүн аҕан иһитиннэрбит көҥүллээн. Уважаемый Семен Никифорович, от имени руководства Республики Саха-Якутия и от себя лично сердечно поздравляю вас с 90-летним юбилеем. Примите слова благодарности и признательности за ваш жизненный путь. Благодарю вас за героический подвиг и неоценимый труд как в годы войны, так и в мирное время. Вы являетесь ярким примером мужества, стойкости, верности долгу, беззаветного служения Отечеству. Своим добросовестным, самоотверженным трудом вы внесли большой вклад в победу в Великой Отечественной войне и социально-экономическое развитие страны. Благодаря вам, вашему поколению, отстоявшему свободу и честь Отечества, мы, жители современной независимой России, живем и трудимся под мирным небом, строим будущее нашей великой державы. Низкий земной поклон вам за это, за ваш подвиг и героизм. От всей души желаю вам долгих лет жизни, хорошего самочувствия и бодрости духа. Пусть ваша жизнь будет согрета любовью близких и родных, полна счастья и добра. Глава Республики Саха-Якутия Айсен Сергеевич Николаев. Уонна бэйэбит нэһилиэкпит баһылыгын эҕэрдэ суругун туттарабын көҥүллээх. Бэйэм ааҕар, иллэҥ кэммэр. Уонна бу үөрэппит оҕом булар буолуо дии. Иннокентий Юрьевич Бистрикиэп уруһуйун оҥотторбуппут. Бу юбилейнай сылларынан. Уонна эйиэхэ табыҥҥа бэлэх уунарбытын көҥүллээ. Уонна тобу бэйэбит быйыл тахсыбыт кинигэлээхпит. Манныгы көтөр буолуохтаахпын. Иван Петрович Бестерикев таһаарбыт кинигэтэ Бастакы политическай хардыылара Максим Кириллович Аммосов. Уонна бу юбилейнай бэйэбит знактарбыт бааллар. Мен Никифоровичка бэйэм үөрэммитим. Оскуола сылдьаммын. Ону дьэ үөрэтэр этэ. Билиҥҥээҥҥи ханнык баатык оскуола Олоҥхолоон иин көрдөрөр этэ. Дьаа хааммытын, уһуйаччынан хааммытын. Конечно, мөҕүллэн да дьаа сүрдэ саныыбын. Бүгүн кэлэммин эҕэрдэлии турабыттан өссө долгуйабын. Штолбун кэлэммин эҕэрдэлии бу тоҕун сылын бэлиэтии турабыттан. Онуттан өссө даҕаны уһун дьоллоох олоҕу баҕарабын. Талбытын биһиги эмиэ бу эн үөрэнээччи, уһуйааччы, бу эйиэхэ уһуйуллан, эн бу үөрэппит биһиэхэ саха бу төрөөбүт төрүт тылбытын, биһиги сиэрбитин-туоммутун, биһиги фольклорбутун, биһиги бу өбүгэбит тыынын баччаҕа диэри тутан кэлэн бу култуура үлэһитэ буолан дьоммутун-сэргэбитин дьэ сэргэбитигэр анаан үлэлии-хамныы сылдьабыт. Билигин бу Тус бэйэм эн үөрэппит такайбыт үөрэххинэн сахам тылын сайыннаран, сааһылыы тутан бэйэм хоһооннорбор, алгыстарбар аныыбын. Онон оттон эйиэхэ ис сүрэхпиттэн бу долгуйан тураммын бу махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Оскуолаҕа үөрэнэр сыллартан саҕалаан хоһоон суруйарбын наһаа сөбүлүүбүн уонна бу кэлиҥҥи сылларга бэйэбин айылҕа кэрэ тыынын, өбүгэбит тыынын бэйэҕэ бэйэбэр чугаһатаммын бу алгыһынан арчылыыр алгыстаах хомуһум тыаһын дьиэрэтэн Эйиэхэ мирбын көҥүллээ. Уруй буоллун, айылҕа буоллун, өссө даҕаны бу курдук эдэрдии эрчимҥин ыһыктыбаккаҕын, бу үйэттэн үйэҕэ 100 саастан өссө үөһэ бу курдук олороргор тэҥҥэ сылдьаргар баҕарабын. 65 сыллаахха Семен Никифорович үөрэҕин бүтэрэн баран, Хатырык орто оскуолатыгар учууталынан анаан кэлбитэ. Ол күн тымныта харыс да сири хамсаабакка бу биһиги Хатырыкпыт нэһилиэгин кэнчээри ыччатын иитэн-үөрэтэн таһаарбыта сүрдээх элбэх оҕо. Мин бу үлэлээбит, олоҕум бүтүннүү анаабыт нэһилиэк сайдыытыгар, нэһилиэк эрэ буолбатах, улуус сайдыытыгар, бу республикаҕа тиийэ кини үлэтин кини учуутал киһи быһыытынан билэр киһилэрин, убаастыыр учууталбытын бүгүн үлэлээбит оскуолан коллективин аатыттан тоҕуһуон ытык саас гынан эҕэрдэлии кэлэн турабыт, сүрдээҕин долгуйабыт. Куруутун маннык Семен Никифорович эдэр, сэнэх, чэгиэн-чэбдик сырыт, үлэлээбит, үөрэппит оҕолорун, коллегаларын аатыттан эйиэхэ итии-истиҥ эҕэрдэлэрин тириэрдэбит. Эйигин күн аайы көрөн биһиги киэн туттабыт. Семен Никифорович иһэр олох ыраахтан биллэр, онон куруутун оттон биһиги хас кэпсэтиибит, хас туохпут аайы, хас оскуолабыт түмсүүтүн тэрээһинин аайы биһиги Семен Никифоровиһы куруутун хайыыбыт. Бу пандемия кэннэрэ биһини мэһэйдээннэр ыраах-ыраахтан көрсөбүт. Мин бэйэм оттон лично оскуолаҕа киириэхпиттэн билэбин. Олох оччолорго 65 сыллаахха кини оскуолаҕа киирбиһи хаҥа киирэбит. Онон Семен Никифоровичка мин үөрэммитим. Учуутал быһыытынан кэлэммин элбэхтик үөрэммитим. Элбэхтик кини сүбэтин-аматын ылбытым. Билигин даҕаны көрүстэр аайы барытын кини тылын иҥэринэн өйбүтүгэр-санаабытыгар илдьэ сылдьабыт. Итиннэ этэн тураммыт оттон бу убаастыыр учууталбытын, Саха Республикатын үтүөлээх учууталын, тыыл үлэ ветеранын, Нам улууһун бочуоттаах олохтооҕун Семен Никифоровиһы 90 сыллаах үтүөкэннээх үбүлүөйгүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит уонна бары үчүгэйи баҕаран тураммыт, ытыктыыр учууталбытыгар өссө өр сылларга чэгиэн-чэбдик сырыт диэн, кэргэнин, оҕолорун, сиэннэрин тапталларыгар уйдаран дьоллоохтук олор диэммит бэйэбит баҕа санаабытын тиэрдэбит. Уонна кыракый сэмэй бэлэхпитин оскуола аатыттан Оттон бу саха буоларын быһыытынан сахалыы чороон. Ааккын муннуҥ суруйан тураммыт эҕэрдэбитин кытта туттарарбытын Эмэники бастаан үлэлии кэлэн бараммын бэйэм коллегам бииргэ үлэлээбиппит ауһан сыллардаах кэлэн бараммын күн бүгүн алтыһа кэлэ бара сылдьабын. Онон кини үлэтин хамнаһын бэйэбэр эмиэ иҥэрбитим буолуо. Ол эдэркээн сылдьаммын эмиэ маннык үлэлииллэр диэммин онон эмиэ махтанабын. Уонна кинилэр дьиэ кэргэттэрэ эмиэ наһаа үчүгэй олороллоруттан көрөн киһи бу бииргэ олорон, бииргэ үлэлээн, ол туохтара кыымнара эмиэ миэхэ эмиэ олохсуйбута буолуо. Олуһун кинилэр эмиэ миигин көрдөхтөрүнэ үөрэллэр, көтөллөр. Онон киһи маннык санаатыгар эттэхтэринэ эттэхтэринэн кинилэр көх-нам буоллахтарына эмиэ киһи сөп гына түһэр уонна үөрэр-көтөр уонна үлэлииргэ да чэпчэки буолар, олорорго даҕаны үөрэн-көтөн уруккуну хойуккун куһаҕаны санаабаккын. Онон үөрэбин аҕай. Онон хаса хуа үөрэ-көтө көрүстэхинэн наһаа киһи маннык кыра да киһи анаан. Онон бонон эйиэхэ махтал уонна уһуннук дөссө олор. Кэлэ туруохпут. Кэлэ туруохпут. Саас күһүн постоянно сылдьар биһи. Онон этэҥҥэ эрэ буол. Өссө уһуннук ыалдьыбакка олорорго. Оннук. Олох, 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 олох. Бүгүн биһиэхэ эмиэ бу бэт ыраахтан бэйэн биир дойдулаахтарын, табаарыстарын манна бэйэлэрин эҕэрдэлэрин тиэрдээри кэлэн тураллар. Онуттан бука диэн бэйэлэрин билиһиннэриэхтэрэ диэммит эрэнэбит. Аха. Үтүө күнүнэн Нам олохтоохторо, дьаһалталар, салалталар уонна дьэ убайбыт, таайбыт, ытыктыыр киһибит Сэмэн Никитович. Бу мин Киргэлиев Вячеслав Павлович диэммин республиката бу туохха Кулаковскай сыантыгар үлэлээммин иһин култуураларга Кулаковскайын билэбин. Онон Намга сиригэр элбэхтик билэбин. Сэмэн Никифорович биһиги оттон Бүлүү түгэҕэ мастаах төрдүс тоҕус нэһилиэгэ диэн баар, Бүлүүгэ диэрим. Бу Сэмэн Никифорович дьонтон Айдан диэн кэрэ айылҕалаах сиргэ оҕо сааһан онно төкүнүйэн улааппыт киһи буолар. Биһи кинини кыра эрдэхпититтэн Болтуо Сэмэнэ диэн. Өһүргэммэт инигин аҕата Болтуо диэн. Болтуо Сэмэнэ диэн истээччибит. Кини оттон бу үөрэҕи ылан, онтон үрдүгү бу Нам сирин булан дойдутуттан тэйбитэ ырааппыт киһи. Ол гынан дойдутун билсэ олорор диэн истэр этибит, кэлэ сылдьааччы диэн этэллэр этэ. Мин эдьиийим ким Марина Егоровна Егорова, Советскай Союз Геройа Николай Павлович Степанов кэргэнэ. Ол куруук кини кэпсиир буолар этэ. Бохто онто кыдьар, бохто эмиэ манна кыдьар диэн туох да барыта үчүгэй өттүнэн үөрэхтээх киһи диэн улаханнык астына бэлиэтиир этэ. Онтон бу дьэ кэлин билсэн улаханнык да буолбатар ыраахтан истэ сылдьабыт. Киэн туттабыт биһи балаҕаччылар маннык киһилээхпитинэн. Уонна ымсыырабыт ээ бу намнарга. Маннык биһиги дьоннорго кэлэннэр эһигини бу оҕолоргутун үөрэтэн, сайыннаран бу Хэмэнник иппирибит дойдуру олорбута буоллар, төһөлөөх оҕону эмиэ иитэн таһаарытай диэммит сороҕор эмиэ ымсыырахан эбит. Огунаман дьылҕа буоллаҕа дии. Онон Хэмэнник иппирибис бу маннык үлэлээн-хамсаан хас элбэх көлүөнэ Нам, Хатырык оҕолорун иитэн таһаарбытыттан истэ-истэ туох да үрдээн үөрэбит. Кини Саха Республикатын үтүөлээх учуутал буолбутун истэн, онон киэн туттабыт. Киһини билигин оттон Балаҕаччыга кини сааһын кини саастыылаахтара ыйаатылар. Онон Балаҕаччы билигин кинини бэйэтин биир кырдьаҕастарга, ытык кырдьаҕастарыгар киллэрэн олорор. Уонна биһиги бу Дьокуускайга олорор Балаҕаччыттан төрүттээхтэр бүгүн анаан тахсаммыт бу Александр Никитин ханна сылдьарый? Киһини кытта тахсаммыт бу эҕэрдэлии диэн тэринэн кэллибит. Ити Анастасия Дмитриевна Белорусская диэн акушерка баар этэ. Ол оҕото. Хааматы биһигини барыбытын күн сирин көрдөрбүт киһибит. Онон да Сэмэн Никифоровичка бу бэйэбит Дьокуускайга олорор балаҕаччы ыччаттара эҕэрдэ тылбытын суруйдубут. Уонна бүгүн маннай илии баттастылар Фатима Верховцева диэн Мария Николаева Боттоло диэни өйдүүр буолуохтааххын кыыһа. Мин бу Матрена Егоровна Егорова уолабын. Ити дьоҥҥун ити ханатаарбын хоруйан Уонна мин балтым кыыһа Матрена Захарова диэн ким Александр Алексеева диэн Мария Константинова тоһоҕолор тоһоҕо кыыһа Тэһэргэ Маарыйа диэн баар этэ. Баар. Ол ол кыыһа Эдьиийэ Кытык Маарыйа. Муя Маарыйа. Так, ити дьоҥҥун хана уже дьонун ханыытыр. Уонна ким Уһун Маарыйа диэн баар этэ. Васильева диэн. Ол кимнэр диэн. Тахалыы атыннан астым. Ол кыыһа уонна дьэ бу балтыларыҥ балтыҥ Дария Егоровна Надысева Наумова диэн. Татый Наумова кыыһа. Сөп. Уонна бу Кыргыдайтан Серафим тугун Сиимэн Серафимович балтын кыыһа Попова диэн бу Володялаах Владислав Наумовтар уонна бу Елена Александр Семеновтар ааттарыттан дьэ бу бүгүн эйиэхэ эҕэрдэлээммит, эҕэрдэ уруккутун туттарабыт уонна бу дьэбэбит сэмэй бэлэхпитин биир-биир манна көрдөрүөм. Аам бастаан туран бу аҕыйах хонуктааҕыта Балаҕаччы ытык ыаллара диэн кинигэ фотоальбом тахсыбыта. Түргэн баатык таһаарбыттара бу оҕолор бэйэлэрэ туохтааннар иилээн-хаҕылаан онон биллэн турар барыларын кыайа хомуйбатахтара. Оны эһиги кыайан киирбэккэ хаалбыттар улуоххун сөп ол гынан баран мантан көрөҥҥүн дьэ бу дьоҥҥун-сэргэҕин санааҥҥын ахтаҥҥын эмиэ көрөн астынан ааһар. Үчүгэй кинигэбит. Вот ити ати фотоальбом. Уонна бу мен ити эппитим курдук күтүөм Советский Союз геройа Николай Савич Степанов туһунан балтыбын кытта кинигэ таһаарбыппыт. Герой биһор тобутар олорбута диэн бу түөрт уонча сылы быһа геройа кытта олорон бараммыт ол тоҕуһан сыллаах эбийдэ кини сулус кэппитэ дьэ буолан көрбүппүт. Онуоха диэри кини кытта Николай Хабыһы өйдүүр булуохтааххын эмиэ. Бүктээх буоллаҕа. Марина Ивановна олох балтын кэриэтик киһи буолла. Дьиҥинэн биһиги аймахтыларбыт ээ. Мин бу кэлин иһин өйүм хойтон төрүттэрбин төрүттэрбин туоһулаан көрбүтүм Волковтар бары. Кээх буолла. Волковтар бии салаалара эн ийэн холоро Волковтар салаалара, мин хос эбэм Волковтар салаалара. Оҕун омо хаһан даҕаны били дьахтар өттө баран аала да бүттэ кини атын аҕа ууһугар киирэн хаалар эбит. Онон ол Волковтар биһигини дьигинэн хоть да билиммэттэр даҕаны диэн. Уонна бу Семен Никифоровичка Балаҕаччы тоҕус түгэн нэһилиэгэ Кыайыы 75 сылынан ыыппыт эҕэрдэ суруктара, бу подароктары онну булбакка сылдьар кыайан кэлбэппит буоллаҕа дии. Ону ити ону эмиэ туттарабын. Уонна да ол балтыҥ Татый Наумова кыыһа ол Даша Володя кэһиитин ыытта бу дьэ Наумовтар уонна Балашалар ааттарыттан уойбутугар таайбытыгар да бу тиэрдэн биэр диэн бу хоту дойду балыктара Хэбилигин уонна бу икратын иттэ. Дьэ онон да барытын дьэ барытын туттарабын. Этэҥҥэ таайбыт барахсан да бу үчүгэй баҕатык сылдьарыттан көрөн үөрдүбүт. Ити ким Саша Кириллин Саша эмиэ балаҕаччы киһитэ. Төрдө. Ол ити эттэбэҕэһэ убайбыт олох өрүскэ киирэн эрэрэ балыкты иһийдэр дии. Онон этэҥҥэ маннык үчүгэй баатыйдар үөрэбит. Волковтар уопсайынан итинник уһун үйэлээх уонна чэгиэн дьоннор. Ол туга саҥа баар буолла. Эһэбит 103 сааһын туорбут. Во, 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 во. Эдьиийим баар билигин да. Сашаҥ диэн быһыйда. Туохтан массыынатын аҕала. Онон балаҕаччылар ити биир сүдү киһибитин бу маннык да бүгүтэн булгучча кэнтэлиэхтээхпит диэммит тиийэн кэллибит, хата баттастыбыт диэн үөрэбит. Уонна Балаҕаччы главалара суох хойутаан истииппит. Онон успейдаан хэкэйдэрин, ыйаҕайдарын ыыппатылар, электроннарын ыыппыттара ханнары иҥнэ аҥарбыт үһү. Ону ол таҕыстаҕына тиксэриэхпит хаһан эрэ. Уонна дойдугун Саныы ханата эмиэ эн саҕынааҕы эн кэннигиттэн эйигиттэн балыс Дмитрий Михайлов диэн Балҕаччыынскай диэн биллэр поэттаах, мелодистаах этибит. Уонна научнай үлэнэн дьарыктанан испитэ билэр буолуохтааҕын намтагыннар. О, намтагыннар. Ол элбэх ырыаны хаалларан барбыта хомойуох иһин 35 сааһыгар бу оһолго өлөөхтөөбүтэ. Онтоотун биир эмиэ Балаҕаччы киэн туттар чаҕылхай киһибит тахсар. Кини мелодиятыгар Семен Данилов тылыгар сайылык диэн ырыаннан аҕа Ол Айтантан Свердлов диэн холкуос этэ. Ол Айтан диэн ис Свердлов аатынан холкуос. Онтон дьэ ол Балаҕаччыга үөрэнэригэр Семен Никифорович ол Одуҥда диэн көлөнөн ааһар буолуохтаах. Онно Кэҕэлээх диэн сайылык баар. Туох да өйдөөх үчүгэй миэстэ эмиэ. Ол ол сайылыгы санатар ырыаннан дьэ онтугун суолгун хайдах сылдьыбыккын саныаханыгын истэтэр. Санабар бу илэ көһүннэ, сайылык алтан сылар, ичигэс ичигэс күнүнэн туран туран халлааннар Ууга сайылык ферматын Түптэ күөх мурута унарар Кыталы кыталы кыргыттар Буолан дайаллар Yıllarda men duham yolunda Gönlümün şerde Хамрах дьоҥҥордо Тапталлаах дойдубун санаммын Амары хамрах дьоҥҥордо Тапталлаах дойдубун санаммын Этэҥҥэ буол, бу курдук дьэ, чэгиэн баҕайытык өстө даҕаны олороҥҥун, оҕолоруҥ, сиэннэриҥ, хос сиэннэриҥ тапталларын угуттанан дьоҥҥун-сэргэҕин үөрдээн. Арыла, махтал. Махтал. Киһи туһатта. Ытык-мааны ыалдьыттарбытыгар бу кэлэннэр ытыгылаан кэлэҥҥит эҕэрдэлээбиккитигэр биһи бэйэ махтаныахайын бу Хатырык нэһилиэгин аатыттан уонна бу мааны ыалдьыттарбытыгар эмиэ эһиги олоххутугар-дьаһаххытыгар өрүү мэлдьи барыта этэҥҥэ буоллун, этэҥҥэ чэгиэнник сылдьын, үлэҕит-хамнаскыт таһаарыылаах буоллун, этэҥҥэ буоллун. Вячеслав Павлович Григорьев ДК Кулаковского генеральный директор үлэлээбитэ. Оннук оннук эбит аха. Кэллилэр. Дьэрэ, Людмила Александровнаҕа уоннаттан ким Владимир Владимир Николаевич да? Николаев. Дьэрэ, пожалуйста. Так, эҕэрдэ урукпутун ааҕан иһитиннэрбитин көҥүллээй. Убаастыыр, ытыктыыр кылаас салайааччыбыт, кыһамньылаах учууталбыт Семен Никифорович. Эйигин 90 сааскын туолар кэрэ-бэлиэ күҥҥүнэн 1983 сыллаахха оскуоланы бүтэрбит үөрэнээччилэрин ааттарыттан истиҥник эҕэрдэлиибит. Эдэр сааскыттан оҕону иитии, үөрэҕирии салаатыгар өр сыл сыраҕын харыстаабакка үлэлээн дьон-сэргэ махталын ылаҕын. Бу үөрүүлээх күҥҥэр баҕарабыт эйиэхэ сир үрдүгэр баар үтүөнү, чэгиэн чэбдик доруобуйаны, дьолу-соргуну. 90 туорааҥҥын, 100 сааскын аһаран эдэр ыччаты сүбэлии-амалыы сырыт диэн баҕа санаабытын этэбит. Уонна эҕэрдэлээн тураммыт Хотой Айыы харысхалы кытардырбытын көҕүллээн. Төрдүөн сылбын туолабыт. Онно Сэмэн Никитовичтын наадалааччыбыт суох, ыҥырааччыбыт. Юбилейбитигэр. Постоянно кэлэн барааччыбыт. Куруук, куруук. Куруук кырдьабыт. Сибээспит быстыбат. Быстыбат. Оҕолорго. Уонна Хэмини Кипревич Үлээх, эҕэрдэлээх бу түһүлгэбитигэр мустан тураммыт Бары даҕаны чахчы ис сүрэхпититтэн үөрэн-көтөн алгыстаах тылларбытын биһи бары иэйэн-куойан туран тиэртибит. Уонна бүгүн биһиэхэ то бу култуураҕа үлэлии сылдьар эн выпускниктарым буоламмыт биһи бу кыра сэмэй бу эҕэрдэлэрбитин тиэрдэ сылдьабыт. Хаартыскаҕа түһүөхпүт иннинэ би Саха Республикатын култууратын туйгуна Намтан биһиэхэ биир дойдулаахпыт Афанасий Татаринов эҕэрдэтин истиэхэйин баһаалыста. Дьэ, хаамай то убаастыыр учууталбыт. Сэмэн Никифорович Онно хаамай куттанар учуутал эбэтэ. Эбэн Николаевич иһэр диэн буолла даҕаны коридорга бүттэ. Тишина, онуттан кылааска хааман киирэриттэн уонна хаамай сөбүлүүр уруогум дьиҥинэн саха тыла, саха ааҕара мэлбэх этэ Эбэн Николаевич. Дэлэҕэ бэлэм буол хаһыакка биһи Люба Антыкасика битэ, конечно, уруккута кэбитэй. Макарова. Тоҕо Макарова то Сибиир Люба баар. Новгородова. Новгородова Любалыын хаһыакка тахсан турабыт. Түһэрбиппит. Онно Хэбэн Дикобевич турар. Паартаҕа биһи кимниин олоробут. Инник онон соһуччу баай кэлэннэр корреспондент кэлэн түһэрэ барбыта. Аны Хэбэн Дикобевич дьэ уруокпар хаамый үчүгэй үөрэнээччилэрим бу бааллар диэн биһи накааска түһэн турабыт. Онон эмиэ онто хаһыат ханна эрэ түмэйдэ диэн уран иикээһиэххэ баарда. Дьэ, эмэн дикибэ, соһуйдум, 90 саас диэбиттэригэр дьиэн эттэххэ хайдар олох тиэрэ бара түһэсим аа. Хайдар ин хеттуон биэһэ, аҕа уонайын дьэ хайдар онно на представляй диир этим. Аны тигиддик сүрдээх тэтиэнэхтик маннык хамсыы үлэлии хамныы сылдьар кытта хайдар астынабын, бултуу алтыы сылдьар кыттан Оннуттан эҕэрдэ буоллун, эйэҕэһэ буоллун. Уонна Анна Еремеевна этэҥҥэ буоллун диэн эттилэр хас сыл оло биэһэн да? Алты уу дити бар. Алты уу бииргэ олоруу диэттэн дэлэҕэ наһаа күндүк сурук эбит этэ. Сааспыт да онно тиэлик. Онон дьэ кытаат доровой буол бүһүйдээх үчүйдик кэлэн бу бары кэлэн эҕэрдии турарбыт көрөргө да үчүгэй. Уонна төрөөбүт бириэмэн да үрдээх бу көмүс күһүҥҥэ Маннык кэмгэ төрөөн хайдара Сэмэнэп таҥараҕа сөрүүнэ үчүгэй били наһаа итии хайын буолбата вроде кымаар да суох хаама хайдара туох кэм дии балыктыырга кустуурга анамы курдук кэмгэ төрөөбүппүн онон олох кырдьык балаҕаччылар кэлбиттэр төрүттээн эмиэ үөрдүм Святослав Павлович манна эрэ көрсүөм диэн өйбөр да уоҕата эмсэ соһуйду баҕайыта Уонна музыкальнай эҕэрдэлээх биһи бары ыллыырга харанныбыт билэр программа уларыйда кэлэр уонна Светлана Бараммат, хороммот, баларда сырдыкка. Такайбыт киһитэ буолан бу ааттаах суоллаах киһи тахсан кэлбит. Биһи балаҕаччылар баар бу манна биир манна бит хатырыкта. Биир дойдулаахтарым, бииргэ үлэлээбит коллегаларым, бука бары сыалай делегация кэлэҥҥит мин 90 сааспын үллэстэ кэрэ, мааны, истиҥ иһирэх тыллары ис дууһаҕытыттан дьиҥнээх, ис сүрэхтэн этиллибит тылларгыт миигин өссө төгүл үөртүлэр, өссө төгүл кынаттаатылар, уһун үйэлиирбэр олук акылаат уурдугут. Итини этэн турааран да мин сэрии сылларыгар эрэйдээх кыһалҕалаах баҕайы кэмнэргэ инчэҕэй тирбэҕэ быстыбатынан интэринээккэ олорон сэбиэскэй былаас барахсан баар буолан, онон тыыннаах хаалан үөрэнэн, мастаах 77 кылаастаах оскуолатын бүтэрэн, ол кэнниттэн Бүлүү педагогическай училищетыгар Николай Гаврильевич Чернышевскай аатынан аатырбыт кырдьаҕас оскуолаҕа быйыл 100 сааһын туолар. Бу училищены бүтэрэн бараммын Кыргыдай алыс кылаастаах оскуолатыгар үс сыл үлэлээбитим. Туох да үрдээх бастакы оттон эдэр кынаттанан дыыгыныы сылдьар кэммэр тахсан үлэлээтэҕим. Онно биллиилээх дьоннор Чомпуорап диэн, Хатаанаптар диэн, Анапариставтар диэн, онтон даҕаны атын туох да үрдээх нэһилиэги тутан олорор улахан сис, дириҥ силистээх мутуктаах кырдьаҕастар үлэлээбит сирдэрэ. Кинилэри иитэн-аһатан олорбут бу картаҕа кытта киирэр мастаах эбэ хотун 12 арыылаах, күн туллар күөлэ, сүрдээх дириҥ, сүрдээх үчүгэй балыктаах, бултаах-астаах эбэ хотун тэлгэһэтигэр, тускулатыгар сылдьан, кини ыраас салгынынан тыынан доруобуйабар онтон бөҕө-таҕа уһун үйэлэнии бастакы кирбиилэрин ыламмын дьэ бу 60 сыллаахха хотугу норуоттар кыра ахсааннаах норуоттар фестиваллара буолбутугар Дьокуускайга делегацияны кытта кэлбитим. Өссө Бүлүү делегациятыгар знамяны туттарбыттара, онон ол хаартыскам билигин даҕаны баар. Онон онно кэллэрбитим, этириччэ мин саастыылаахтарым туох университет дии-дии наһаа сүүрэллэр-көтөллөр, делегацията да үчүгэйэ бэрдэ, наһаа ымсыыран ымсыырбыппыт. Инньэ гынан Онно үөрэннэр да былаан суох этэ даҕаны, Кэрээкин Кирим Кириллович орто оскуоланы өрө тардыҥ, Омосов аатын өрө тардыҥ, сайыннарыҥ диэн коллективина элбэх баҕайы учууталы бу оскуолаҕа анаан көрдөһөн анаттарбыта. Инньэ гынан тахсаары хомунаһырыттахпытына коммунист буолан Түүлээхэп Испирдиэн Терентьевиһи Булуҥ интэринээт оскуолатыгар ыытаан истилэр, обком бүрүөтэ. Аны кэлин аны кэлэн иһээрэн бу хатырыкка көһөн истэхпитинэ өссө кинигэлэрин иһин аҕалбыта манна. Кэрээкин Клим Кириллович оройуоҥҥа райкомол первэй секретарынан анаан кэбистилэр. Кинилэр коммунистар, мин буоллаҕына коммуниһа уохпун. Мин хатырыкка кэллим. Хатырыкка кэллим. Инньэ гынаммын ити эргэ кырдьаҕас оскуолаҕа биир хоско олороммут дьэ бу манна. Оччоттон баччааҥҥа дылы 46 сыл устата Хатырыктан арахсыбакка иккис төрөөбүт дойду гына олордум, үлэлээтим. Кистээбэххэ эттэххэ туох баар сырабын-сылбабын ирдэбил да оннук этэ сэбиэскэй былаас бириэмэтигэр коммунистическай партия салалтата ирдэбилэ кытаанах этэ. Ону тутуһан уонна өйүм-санаам оннук хайысханнан иитиллибит буоламмын баран, баран кирдик оскуолаҕа ирдэбиллээхтик, эппиэтинэстээхтик, үрдүк таһаарыылаахтык үлэлии сатаабытым уонна оннук да үлэлээбиппин саамай үрдүкү наҕарааданнан наҕараада балайда элбэх кумааҕы да кырааскалаах кумааҕы да балайда элбэх оскуолам, коллективым, нэһилиэгим, улууһум ол бу подарок бөҕөннө көмө истилэр, киһи кыбыстыах да курдук. Вот онон дьэ бу саамай үрдүкү наҕараадам үөрэнээччилэр биһирэбиллэрин ылбыттара, ылбыт учууталбын инньэ гынан билигин ханна көрүстүлэр даҕаны уулусса да нөҥүө буоллун, ыһыытаһан да буоллун, дорооболоһоллоруттан, үөрэ-көтө көрсөллөрүттэн олус диэн долгуйабын уонна махтанабын. Күн төһө билиҥҥэ дылы бу телефоннуу Бэрт Хаһыскайтан кытта Вера Наумова эмиэ эҕэрдэлэр. Ону кэлин Иван диэн диэтим. Вот итигирдик. Онон тон элбэҕи туга этиэмий бу эдэрдэргит ол иһин манныгы этэбит. Киһи орто дойдуга төрөөн баран үчүгэй эрэ туһунан саныахтаах, үчүгэй эрэ оҥоро сатыахтаах. Уонна ыарахан түгэннэр баар буоллахтарына, ону баран кэлэн, туран-олорон, тугу эрэ үлэлээн аһарыныахха наада. Тыыннааххыт тухары үчүгэйдик таҥна тутта сылдьыҥ. Эптэ. Тоҕо диэтэххэ, тулалыыр эйгэ аат иһитини куруук араҥаччылыы, көрө-истэ сылдьар, үөһэттэн аллара тойоҕолоттон, от-мас иччилэрэ кытта Онон тулалыыр эйгэҕэ тем более өйдөөх-санаалаах бу иэгэйриккэ тахтаах киһиэхэ куруук үчүгэйдик көстүөххэ уонна үчүгэйдик кинилэр харахтарыгар киириэххэ уонна кинилэргэ үчүгэйдик махтана сыһыаннаһыахха. Өссө үчүгэй аһы аһыахха наада. Үйэ саас тухары саамай ас күндүтүн хаччына харыстаабыкка үчүгэй аһы аһы аһыаһатыахха наада. Үчүгэй таҥаһы таҥнаһатыахха наада. Ол бу бороххутуону ылан сотору баҕайы дирийэн да эбэтэр куһаҕан диэн баран саҥа муодаҕа көһөр курдук буолбакка, бэйэҥ размергын, эккин-хааҥҥын, өйгүн-санааҕын быһыыгар-таһааҕар барар үчүгэй таҥаһы таҥныахха наада. Вот. Уонна үлэҕэ-хамнаска этэри буоллахха, хайаан даҕаны эппиэтинэстээх, үлэҕитигэр олох үрдүк эппиэтинэстээхтик сыһыаннаһыҥ, киһи кэлин хомойор эбит. Өссө үчүгэйдик үлэлээмин эбит. Өссө үрдүк таһаарыылаахтык үлэлээбэккэбин диэн. Кинилэр этэллэрин, үчүгэй дьон этэллэрин ылыммаккабын диир, сыыһа гыммыппын диэн. Миигин элбэхтик райкомҥа тиийэ хаайа киһиргээбэппин. Степан Николаевич Булатынов барахсан Тоторуой уонна Мария Мотрена Васильевна Петрованы кытта ыытаннар партия киллэрэ сатаан, тоҕо киллэрэ сатаан? Атын үлэҕэ анаары. Көбөкөҥҥө директорынан, Первый Хомустаахха директорынан. Онугар Урвазины кэлэн солбуй үһүс секретарына диэн этэр Ону сүрэ бэрт. Мин оччолорго даҕаны билигин даҕаны туох айылҕам оннук. Бэйэм саныыр санаабын, өйдүүр өйбүн хаһан баҕара ханнык баҕара үрдүк да трибуна буоллум правительственнай да трибуна буоллун, боростуой да буоллун, куруук этэбин аһаҕастык. Ол үлэ тупсарын туһугар киһини хойохторор иҥин диэн олох санаа суох, никаких задних мыслей нет. Онон киһиэхэ үчүгэйи баҕарыахха наада. Уонна кыахтаах буоллаххытына үчүгэй дьоннор этиилэрин ылынаҥҥыт өрө тахсаатыахха наада. Мин ити биир эрэ хомойорум ити. Бэр мин ити бииргэ үөрэммит ол Клим Кириллович, Климент Егорович Иванову кытта эмиэ бииргэ үөрэммиппит. Степа ол президент түүлээххэ кытта бииргэ үөрэммиппит. Петр Федоровы кытта, Петр Семенович Федоров, Асика Петр кытта бииргэ үөрэммиппит. Варвара Петровна Андреева диэти аатырар чүөчэни кытта бииргэ үөрэммиппит. Ити дьоннор бука бары райком секретара, СВ председателэ, правительство тиийэ үүнэн, сайдан. Туохпунай таастаахпыный? Баҕар кии буолуом этэ, баҕар киһи буолуом этэ. Онон райкомҥа Ол коммунистка киирбэтэҕим сүрүн биричиинэтэ диэн, онно киирдиҥ даҕаны пиэскэ угут. Ханнан ыллар даҕаны, онно бараҕын. Онно мин үс оҕолоохпун, кыра, кырбас курдук. Көһөрбүн олох абааһы көрөм. Ол иһин ити икки улахан биричиинэннэн ханаабын эттим даҕаны миигин сүгүн гымматтар. Былыр да оннук, билигин да оннук буолбат да. Киириилээх-тахсыылаах, этэр-тыынар, итэҕэһи-быһаҕаһы саба сылдьыбат киһини тоҕо эрэ өлүүлээбэттэр. Ити олох олус сыыстарыы диибин. Дьэ, өссө да этиэххэ баар этэ, дойдубун олус ахтабын. Балаҕаччым барахсаны, Айдаҥы, Свердлову, Томтор өтөҕүн, Быркылаах, Күн Тумлар күөлэ Быркылаах, Арыылаах, Одумда, Оо Одунда диэн алдьархайдаах чөҥөрө күөллэри ортотугар үрдүк баҕайы хайалаах, ол үрдүнэн ааһаҕын, атыырынан ааспаккын. Онно дьэ бултаан баран биир түүн уонна Кыргытайга учууталлаан бараммын бэс ыйын үһүс чыылатыгар Үлдьүргэ аастым уонна ол Өҥсөөччүгэ тиийэммин Хара Уулаах диэн күөлгэ олордум. 18 андын өлөрдүм. Баара суоҕа 124 мотураннаахпын иитиилээх аны оччолорго бэйэҥ ииттэҕин. Ээп дуо? Онтуон бүтээри гынан ыксааммын холбуу-холбуутабын. Ааҕан көрбүтүм 18 анды, алта умсаах, икки таллан куоҕас уонна биир атыыр халба. Олох умнубаппын, тоҕо диэтэххэ итини олох өйбөр хатаан хаалбытым уонна куулу тобус толорооччуларга үрүдьээк суох, аны ынах быата, мантыата сөп дуо. Булда гынан бараман хаамабын. Буллаах туохпун сөп дуо. Уонна ол икки чоҥорон ол хайа анныгар сэппэрээктээх, ол куруук муустаах ытар, ону муоҕун тардан бараммын, онно ол тугу көтөрбүн сүү икки туоҕы, икки таллан куоҕаһы ыарахан баҕайыта хааллараары гынным, эп дуо ыксааммын, онтон кэнэҕэс кэпсээн оҥосто сылдьыам. Сиинэ биирдэ мин ыллым даҕаны сүктүм даҕаны эмиэ Бара-барабын иккилии үс метр буола-буолабын сынньанабын. Оҕур да кэлбитим. Чэ, көс кэриҥэ буолуо арааһары ярдуа дуу. Айдаҥ айдаҥ икки чоҥорор. О, ити хаамай үйэбэр оттон булт диэн баран муннукка таабыт киһибин үйэбэр саамай элбэх бултум ол. Уонна тайаҕы эҥини эһэни бултаабатах киһибин эптуккус куобах диэн оттон үрдээх элбэх буоллаҕа. Бултуурбун сөбүлүүбүн ити билиҥҥэ дылы уу көйүүрүн ичигэстиибин. Сир тоҥно даҕаны тайҕаҕа сылдьабын аллара. Ол онон саамай киһи доруобуйатыгар хаамыы. Өссө туох хаамыы, өссө туох хаамыы. Элбэхтик хаамыҥ, элбэхтик салгыҥҥа сылдьааҥ, бултуҥ астааҥ, үлэлээҥ-хамсааҥ эптуо. Ол киһи доруобуйатыгар олус туһалаах эбит диэн. Дьэ, махтал баһыыба уһун үйэлэниҥ. Илээх көстүүлээх республикаҕа Союзка тиийэн үлэлээбит хамсаабыт дьоннор олор кэккэлэр сылдьыаҕа эбиккин уонна оттон кимиҥ доҕор быраатыҥ Волков Николай Николаевич, аатырбыт тириэньэрбит, ону кытта бииргэ үөскээбит дьон буоллахха. Тустуу бөҕө. Онон дьэ олох бары өттүнэн, өй-санаа өттүнэн бу күүс кыах өттүнэн тох да үрдээх ити чиргэл кытаанах дьулуурдаах көлүөнэ ааспыт эбит бу. Ол дьэ бу туохтара биир экземплярдар бойдыр. Николай Николаевич буоккабыгыттан куруук тустар бэрт кырабытыттан күүһүнэн олох киһилээҕэ. Куруук охторо. Биирдэ да кыайбатаҕын только сымсабынан баһыйар этэ. Мөккини мөдөөн буол. Күүстээх лобоой уола. Күндүтүк саныыр тапталлаах төрөөбүт дойдум Бүлүү эбэ хотун уонна кини ыраах нэһилиэгэ Балаҕаччы уруккута төрдүс тоҕус нэһилиэк Свердлов холкуоска Быркылаах уонна Уолбут алаастарга төрөөбүт Сэмэн Никифорович Иванов бу иккис дойду оҥостубут. Нам улууһун Хатырык диэн нэһилиэккэ олорон, үлэлээн, сааһыран, 90 сааспар кэлэн миигин бэйэм дойдубуттан эҕэрдэлээбит табаарыстарбар уонна дойдум дьонун сэргэтин дойдубун санаппыттарыгар ис дууһабыттан махтанан туран биир дойдулаахтарбын бука барыгытын эҕэрдэлиибин. Бука бары дьоллоох буолуҥ, уһун үйэлэниҥ, үлэлээҥ, хамсааҥ, куруук сиэннэргитигэр уонна оҕолоргутугар үтүө үтүөтүк, кэрэтик сыһыаннаһан, үчүгэй, үлэһит, дьоллоох, уһун олохтоох буолалларыгар ис дууһаҕытыттан үлэлээҥ-хамсааҥ олоруҥ. Мин оттон сэрии бириэмэтигэр Балаҕаччы сэттэ кылаастаах оскуолатын эрэйдээх, кыһалҕалаах ыарахан кэмнэргэ үөрэнэн бүтэрэн бараммын, Бүлүү Чернышевскай аатынан педагогическай училищены үөрэнэн бүтэрэммин, университекка Кыргыдай аҕыс кылаастаах оскуолатыгар үс сыл үлэлээбитим. Онно туох да сүрдээх үчүгэйдик үлэлээн, үөрэн-көтөн, 60 сыллаахха Дьокуускайга кэлэн университекка киирбиппит. Ол университекка киирэн 5 сыл үөрэнэн баран бу Хатырыкка кэлэн 46 сыл устата оскуолаҕа учууталынан үлэлээн билигин тоҕуоммат тиийэн кэллим. Дойдубун санаабатах күнүм диэн суох. Мин Арыылаахха, Кутумдаҕа, Быркылаахха үөрэххэ даҕаны, көннөрү даҕаны кэлбит-барбыт уонна ити дойдулары бука барытын эдэр эрдэхпинэ бултаан-астаан Үктээми диэни, Барчалыыр диэни, Саамы диэни, Кэникээн диэни, Уолбут диэни, Кыдыбыл диэни, Абаҕара диэни, Тэлээбэ диэни, онтон да атын күөллэргэ бултаан-астаан булт диэн баран муннукка ытаабыт киһибит. Балаҕаччыга-лар былыр даҕаны, быйыл даҕаны биллиилээх дьонунан аатыраллар. Ол курдук Арааһа, суоҕа да буолуо, аҕыйах буолуо, бу биир нэһилиэктэн икки герой, Советскай Союз геройун аатын ылбыт Миронов курдук ким Степанов курдук Николай Саввич эбэтэр Кондаков курдук эмиэ Кондаков Балаачыны кытта улахан сибээстээх тааһаҕар киһитэ. Вот дьэ бу балааччылар кэлин үөрэнэн билиини-көрүүнү ыланнар таас оскуола тутуллан дьиҥнээхтик киһилии аныгылыы өйүнэн-санаанан эдэр ыччаты сырдык тыыҥҥа билиигэ-көрүүгэ үөрэтэннэр сураҕыралларыттан аатыралларыттан уонна этэҥҥэ үчүгэйдик олороллоруттан куруук истэбин, үөрэбин. Сайда туруҥ, дьоллоох буолуҥ, эдэр ыччаттар куруук билииһин, дириҥ билииһин үөрэниэххэ үөрэхтээх киһи хаһан даҕаны өлөн-охтон биэрбэт, куруук инники сылдьыҥ, куруук оттон-мастан тутуһумаҥ, бэйэҕитин сэнэнимэҥ, Оччоҕо Саха Республиката сайдарын туһугар уонна бэйэҕит олоххут тупсарын туһугар өрүү дьоллоох буолуоххут, үөрэ-көтө сылдьыаххыт.